O'n i'n crybwyll bod na bwys mowr leni i dynnu sylw at y ceffylau trwm, nid dim ond y ceffylau gwedd. Ie, oes. A wrth gwrs mae rhaid cofio, mae rhyw bentre bach yn cornel y maes yn dod i ddangos y ceffylau gwedd a trwm i'r byd mewn ffordd. A chi'n gallu mynd lawr a dysgu mwy am bob anifel fyna. A cael wared nhw, a ti wedi bod lawr nhw ti? Wedi bod lawr ddwywaith. Dwywaith, oedd hi mor dda na. Is i môl am fwy, do. Da iawn. Ac wyt ti'n gallu mynd, achos mae yna rhywbeth mor urddasol am y creaduried me, ac anaml iawn wyt ti'n gallu mynd lan yn agos atyn nhw, a dyna pryd wyt ti'n gwerthfawrogi i mawredd nhw'n llythrenol. Ie, a deall y nerth a popeth amdano nhw'n dife. Ie, na wedi clywed bod yn dda iawn, falch i glywed bod ti wedi bod, falle a fi, ar ôl benni. Ond mae rhaid i ni edrych ar yr harnes yma. Dychmyga'r gwaith, nid yn unig y glanhau o flan llaw, ond y taclu lan a'r paratoi. Ie. Tipyn o gystadleuaeth yn diwedrych ar wyddwn gwole i ddechrau edrych i wedi gwir a popeth sy'n am yr anifel hyn. Ond ti'n bod ni'n deall bod y cyffylau gwedd, cyffylau gwaith o'n wrth gwrs yn y blynyddoedd cynt. Fi'n siŵr oedd yr ceffyl hyn ddim yn troi mas i ddwrnod o waith yn disgwyl fel hyn, ond wrth gwrs mae rhaid i gael bach o sport gyda nhw fyd yn dweud a gwisgo nhw lan fel hyn yn just dangos nhw at ei gorau. Felly, Pwltni Statesman. Ie, i John Goodwin wy'n deall, a mae hon wedi cael ei magu wrth y march Baden Matchmaker, the second matchmaker, yr ail, maen nhw'n gweud, ac allan o gyseg Pwltni Diamond. Mae wedi cael cardyn goch na, wy'n deall, am yr un fwy a glân a taclus a'r gwisg gorau wedyn ni. Drych ar yr uchder yr enillydd. Yn gwybod pwy uchder yw ond mae fe'n gawr o'n i fel. Odi, o'n i'n gweld achos yn y pentre sydd yti, mae yna stable a maen nhw'n dod yr mesuriadau a'r taldra y tu fas i bob un. Oedd yna sawl un dros 19.1. Oedd un o'r tala, felly ti'n modd gallu ti fod yn weddol agos fan hyn yn gallu ti? O, gallu ti, ie. Ond beth sy'n hyd yn taro fi am y cyffylau gwedd gwaith hyn, drych ar ei natur nhw. Ti'n modd i feddwl beth, mae'r prif gylch yn fysi heddi, a wrth gwrs a digon o bobl tu fas yn drych ar y tri hyn. Ti'n gallu gweld pam o'n nhw'n boblogaidd iawn yn neud y gwaith o'n nhw'n dife. Does dim lot yn siomi nhw. Lle os mae yna arbenigedd iddyn nhw o ran ymarferoldeb, ond maen nhw'n sicr hefyd yn wledd i'r llygad. A mae hon wirioneddol wedi talu ar ei ganfed. And in the first class of the day for the section B's, who are situated in front of the royal box this morning, we have our first results. And the winner of class 40, the Baron Belgian, 4 years old or over, is number 490, Fiona Ledbetter with Thornbury Aperitif. In second is number 496, Julie Russell with Gwedd Princess Charlotte. In third is number 484, Norman.